Jino ba ba bi halaman dulu halaman belah bi khilafi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Barangkali ar-rabi'u tambihur rabi'u tabayyana laka, nyata bagi engkau daripada ini oleh bahwa sungguh makna perkataan ulama nahu inna harfa ma yadullu ala ma'nan fi ghairihi annahu la yastaqillu bil mafhumiyah. Putra makna la yastaqillu bil mafhumiyah laisa ma'nahu maqsudan bizzat. Maknanya bukan maksud bizzat. Putra makna la yastaqillu bil mafhumiyah maknanya adalah laisa ma'nahu maksudan bizzat, kan maksud secara zat. Itulah makna la yastaqillu bil mafhumiyah. Sama dengan ya mustaqil bil mafhumiyah maknanya adalah maksudan bizzat. Nah, jelas. Jadi makna perkataan ulama nahwu mengatakan ma yadullu ala ma'nan fi ghairihi maknanya adalah la yastaqillu bil mafhumiyah. Nah, makna ma yadullu ala ma'nan fi ghairihi maknanya adalah la yastaqillu bil mafhumiyah. Makna la yastaqillu bil mafhumiyah adalah laisa ma'nahu maqsudan bizzat. Nah, jelas. Bi khilafil ismi, dengan sebalik isim dan fi'il. Nah, sama dengan isim dan fi'il mustaqil bil mafhumiyah. Mustaqil bil mafhumiyah. Putra mana mustaqil bil mafhumiyah? Kana ma'nahu maqsudan bizzat. Maknanya adalah maksud bizzat. Jelas kan? Jelas. Baca syarah fa inna ma'nal ismi bi tamamihi mustaqillun bil mafhumiyah. Maka bahwa sungguh makna isim dengan tamamnya makna isim itu mustaqil bil mafhumiyah. Mustaqil bil mafhumiyah. Nya mustaqil bil mafhumiyah. Gekait bi tamamihi untuk PA ji maknanya 4 juzu. Jadi PA na mendalalah di atas zat, PA na mendalalah makna PA, makna yang dikandung oleh PA ada hadas, hadsun. Makna yang dikandung oleh PA ada zat, makna yang dikandung oleh PA ada nisbah. Jadi tamam daripada makna PA adalah lebo. Yang pertama hadas, yang kedua zat, yang ketiga nisbah. Yang ketiga nisbah. Atau ibarat lain daripada zat dan hadas murakkab. Padahal ibarat lain daripada hadas dan zat murakkab. Jadi PA nal heboh juzuk manai. Maknanya ada 3. Nisbah, hadas dan zat. Akan tetapi tidak semuanya mustaqil bil mafhumiyah. Hanya satu di antara 3 maknanya yang mustaqil bil mafhumiyah. Karena makna jinale yaitu hadas, zat dan nisbah yang mustaqil bil mafhumiyah daripada makna PA sabah to yaitu hadas. Adapun zat dan nisbahnya adalah la yastaqillu bil mafhumiyah. Sama dengan laisa muradan bizzat, laisa maqsudan bizzat. Jelas kan? Karena PA laisa ma'nahu bi tamamihi mustaqillun bil mafhumiyah. Hana makna ji secara tamam kan mustaqil bil mafhumiyah. Jelas? Dengan PA maknanya bitamamihi dengan sempurnanya makna mustaqillun bil mafhumiyah. Kembali bab PA. PA nal heboh juzuk makna kan? Nal heboh makna yang dikandung. Yang heboh
makna yang dikandung oleh PA hanya satu yang mustakil bil mafhumiyah. Hanya satu yang mustakil bil mafhumiyah, yaitu hadas. Hadas. Berapa hadas? Hadas adalah maqama bi ghair. Berapa hadas? Maqama bi ghair. Lagi likut. Hadas maqama bi ghair. Zat adalah ma laisa bihadasin, yang kan hadas wala murakkaban min zatin wa hadisin. Zat lagi likut. Zat adalah yang kan hadas dan yang kan murakkab daripada zat dan hadas. Artinya pertama mana mustaqillun bil mafhumiyah, yang tafsir ke mustaqillun bil mafhumiyah artinya malhuzun itu diperhatikan kasdan secara maksud, wa bizat dan dengan zat, atau bizat kepada kasdan, yang wa bizat ataf dari kasdan ataf muradif untuk menafsirkan pertama mana kasad itu bizatnya ataf kepada kasdan. Jadi mana mustaqillun bil mafhumiyah, maknanya adalah maksud bizat. Jadi makna isim adalah maksud bizat. Makna isim adalah maksud bizat. La ala annahu alatun li ghairihi, tidak di atas sungguhnya makna itu alat li ghairihi bagi selainnya makna. Jadi bukan alat yang dipergunakan untuk yang lain. Jadi alatun li ghairi yang adalah laisa gairu mustaqil. Jadi alatun li ghairi yang adalah gairu mustaqil. Yang mustaqil maksudun bizat. Gairu mustaqil alatun li ghairi atau laisa maksudan bizat. Jelaskan? Wal fi'lu dan bermula fi'il ya dulu ala hadasin, mendalalah ia di atas hadas. Ini adalah di hadas satu kejadian waqi'in yang terjadi ianya hadisin fi zamanin kaza daripada zaman sedemikian, apakah zaman madhi, zaman hal atau zaman mustaqbal. Daripada itu nyata hadasnya min fa'ilin daripada fa'il. Tafsir surahnya fa ma'nahu, maka bermula maknanya PE murakkabun itu murakkab min salasati asya. Jadi PE tersebut maknanya murakkab daripada tiga. Yang pertama hadas, yang kedua zaman, yang ketiga nisbah hadas lil fa'il bagi fa'il. Nisbah betul. Nisbah. Fal hadasu, maka bermula hadas mustaqillun bil mafhumiyah. Jadi hadas adalah juzuk daripada mana PA itu mustaqillun bil mafhumiyah, yang mustaqil. Wazamani wan nisbatu ghairu mustaqilaini, dan bermula zaman dan nisbah itu ketiadaan mustaqil keduanya. Zaman dan nisbah yang merupakan juzuk makna PA, yang maknanya adalah gairu mustaqil. Mengapa zaman wan nisbah adalah gairu mustaqil? Lianna kullan minhuma, karena sungguh tiap-tiap daripada keduanya zaman wan nisbah u'tubira itu diperhatikan fi ma'nal fi'li pada makna fi'il, ala berdasarkan annahu sungguhnya tiap-tiap kaidun lil hadasi, kaid bagi hadas, wala yu'tabar dan tidak diperhatikan akannya tiap-tiap lizatihi bagi zatnya tiap-tiap. Sama dengan makna zaman dan makna nisbah yang dikandung oleh PA hanya sebagai pelengkap bagi makna hadas. Sama dengan yang mustaqil hanya satu sagai, yaitu hadas. Adapun zaman dan nisbah yang hanya sebagai pelengkap makna hadas. Jelas? Ya, maka dua buahnya adalah gairu mustaqil bil mafhum. Iya.
Fatamamul ma'na fi'li, maka bermula tamam makna fi'il ghairu mustaqil, itu ketiadaan mustaqil bil mafhumiyah. Menyatakanlah secara lengkap tamam makna fi'il. Tamam makna fi'il ghairu mustaqil. Maka bermula tamam makna fi'il itu ghairu mustaqil bil mafhumiyah. Beda dengan isim, ya isim fa inna ma'nal ismi bitamamihi, bitamamihi mustaqillun bil mafhumiyah. Maya fi'il fa inna fatamamu ma'nal fi'li ghairu mustaqillin bil mafhumiyah. Maka karena bermula yang murakkab daripada mustaqil wa ghairi mustaqil, ghairu mustaqil. Sesuatu yang murakkab daripada mustaqil dan ghairu mustaqil, maka hukumnya adalah ghairu mustaqil. Bahkan makna yang ghairu mustaqil lebih banyak daripada makna mustaqil, karena makna mustaqil sabodo, yang ghairu mustaqil dua boh. Maka murakkab daripada mustaqil ghairu mustaqil maknanya menghasilkan ghairu mustaqil. Sama dengan PA na mustaqil bil mafhumiyah. Mustaqil, cuma kan dengan tamamnya makna PA. Apakah makna PA mustaqil bil mafhumiyah? Mustaqil, tapi tidak secara tamamnya makna PA. Hanya sebagian makna PA yang mustaqil bil mafhumiyah. Ya, mustaqil ghairu mustaqil. Kenapa boleh dapat cahaya kah? Mustaqil ghairu mustaqil. Connect kah? Connect. Illa kecuali bahawa sungguh juzuk maknanya PA wahwa dan bermula dia yang juzuk itu hadas mustaqillun, itu mustaqil bil mafhumiyah, dengan mafhumiyah. Beda dengan huruf, ya huruf memang tidak ada juzuk satupun yang mustaqil bil mafhumiyah. Beda dengan PA, walaupun kebanyakannya ghairu mustaqil, tapi ada bagian sedikit yang mustaqil. Mia huruf mantaboh ju ghairu mustaqil. Nah beda PA dengan huruf. PA huruf isim beda. Mia huruf mantaboh ju ghairu mustaqil. Mia isim mantaboh mustaqil. Mia PA sebagian mustaqil, sebagian hana mustaqil. Mia secara tamam ghairu mustaqil, tapi na juzuk yang mustaqil. Antu na zat to, na hadas to, na hadas to. Contoh yang zat to isim jenis. Contoh yang hadas tu masdar. Mushtaq juga mushtaq juga naik kandung. Tapi kan maksud secara wadha. Jadi zamun jai kandung le mushtaq na zamun. Nah, yang secara arizi kan secara wadha. Karena secara wadha mushtaqnya tidak mengandung zamun. Secara arizi yang mengandung zamun. Jadi hana mustaqil, mandum mustaqil, mandum mustaqil. Hana yang ghairu mustaqil. Silakan. Nah, tamam, Mbak. Tambih yang kelima. Tambihul khamis. Bermula tambih yang kelima. Kad arafta. Sungguh telah engkau tahu daripada barang. Mana dia buat? Sudah, sungguh telah engkau tahu. Yang mata bagi cara. Kad alimta. Sungguh telah engkau tahu daripada barang yang telah lalu ya barang, daripada perbedaan di antara PA dan mushtaq. Akan sungguh dariban, ya mushtaq ke? Dariban la yaridu ala haddil fi'li, tidak datang ianya dhari'u. Wa nahwihi, dan seumpamanya dhariban minal mushtaqat, daripada segala mushtaq. La yaridu ala haddil fi'li, tidak datang ianya dhariban wa nahwihi ala haddil fi'li, di atas had fi'il. Hana beda dengan PA tunggu. Beda dengan PA. Pak ketika ikut mana? Madlul daripada satu lafal, manakala kulli, manakala juz'i wal awal.
Yang pertama yaitu kulli, manakala zat to yaitu isim ini, manakala hadasul to yaitu manakala murakkab daripada keduanya zat dan hadas. Manakala murakkab daripada zat dan hadas itu bid dua, PA dan mustaq. Nah beda dua. Beda. Mia PA i'tibar awalan adalah hadas, kemudian baru zat. Ka, mia mustaq i'tibar awalan adalah zat, kemudian baru hadas. Ha, ka, tampak liko. Nah, sekali liko. Jadi beda. Perbedaan antara mustaq dengan PA padahal sama-sama mendalalah di atas zat, sama-sama mendalalah di atas zaman, sama-sama mendalalah di atas nisbah. Pak beda, beda dulu. Menyebab PA adalah yang diiktibar pertama kali adalah hadas, kemudian baru diiktibar zat. Menyebab mustaq diiktibar zat ilaih, kemudian baru hadas. Itulah segi perbedaan. Kampan alim dah, tak maklum. Yang kepegang, liko lu pegang. Nya alu pikiran ke depu. Nah depu dia nampung liko lu. Kale, yang lain nampung, kan liko nampung. Kadu lah. Ha? Nah segi persamaan antara PA dan mustaq. Nah, rata segi sama. Sama-sama mendalalah di atas zat. Zatnya kan pae, tempat, makan, zaman, yang adalah zat. PA mendalah di atas zat. Mendalah di atas hadsun. Mendalah di atas nisbah, level. Mustaq juga mendalah di atas hadsun. Mendalah di atas zat, mendalah di atas nisbah. Sama kan sama dua. Pak beda dua teman. Beda haji adalah menyebab PA yang diperhatikan pertama kali adalah hadsun. Hadsun pun kemudian hadsunnya diikatkan kepada zat. Hadsun diikatkan kepada zat, dinisbahkan kepada zat. Sedangkan pada mustaq memang juga mengandung tiga. Tapi yang pertama kali diperhatikan adalah zat. Zat kemudian dinisbahkan kepada hadsun. Jadi beda i'tibar awalan. Jadi yang kian segi persamaan yang dapat dipahami daripada pembahasan ini pun. Faham? Nah. La yaridu ala haddil, tidak datang i'tirad. La yaridu kan la yaridul i'tirad, tidak datanglah i'tirad. Tidak datang yang debatan ala haddil fi'li di atas had PA. Had PA yang had versi ulama usul. Kan had versi ulama mantek. Karena menyahad versi ulama mantek adalah bakismon daripada ta'rif. Jadi nisbah ta'rif dengan had menurut pandangan ulama mantek yang adalah umum khusus mutlak. Tiap-tiap ta'rif lontai had, tiap-tiap had kapasitas ta'rif. Tapi maksud had di sini adalah had ulama usul yang menyatakan nisbah antara had dan ta'rif adalah lafal muradif. Had dengan ta'rif, yang ke had sama dua anak usul mutlak. Fala yaridu ala hadil fi'lil ladzi, maka tidak datang i'tirad dia ada ianya yang apa yang zariban, dia ada ta'rif PA ladzi yang telah mentarikh akannya PA bihi dengannya ta'rif oleh ulama nahu bi annahu dengan bahasungguhnya PA itu barang yang mendalalah ianya barang ala maknan di atas makna fi nafsihi pada dirinya barang muktarinan hal keadaannya itu menyertai dengan salah satu zaman yang tiga. Yang banyak ubah tunggu punya lagian ta'rif itamong mustaq lam ta'rifnya. Kemudian fa inna zariban, maka bersungguh zariban dan seumpamanya zariban itu mendalalah ia di atas makna pada dirinya daruratan dan qadhiyah wajahah daruratan bermakna wujub
Putra daruratan wujub nisbah secara akli. Wujub nisbah secara akli. Daruratan kauniha, keadaannya dariban isim. Wajib hanya pegang yang dariban P. Mana? Jadi pegang secara akal wajib pegangnya adalah isim kama, sebagaimana mendalalah ianya dariban di atas zat yang berdiri dengannya zat oleh hadas. Kali terapi ya. Wala Buddha. Jadi dariban ji mendalalah di atas zat yang ba'zatnya terdapat hadasun. Benar? Mendalalah di atas zat ba'zatnya terdapat hadasun. Contoh, mendalah di atas zat ba'zatnya terdapat hadasun, yaitu qiyam. Sama dengan seorang ada qaim. Pertama mana qaim? Satu zat yang berwasaf dengan qiyam. Benar? Satu zat yang adalah satu zat itulah seseorang yang berwasaf dengan qiyam. Qaim putra mana qaim? Seseorang yang berwasaf dengan qiyam. Wataikun seseorang yang adalah zat berwasaf dengan qiyam. Kama bihi hadasun. Kan? Kan. Wala Buddha. Yang dasar roh guna mendalalah di atas zat yang berwasaf dengan hadas. Kemudian yang mana makna daripada dariban. Wala Buddha, dan tidak boleh tidak bagi hadisi, bagi satu, karena daribannya mendalalah di atas sebuah zat yang berdiri satu hadas. Karena mendalah di atas sebuah zat yang berdiri satu hadas. Karena kau berbicara dengan hadas sama dengan haruslah zaman. Benar? Karena kau berbicara dengan hadas haruslah zaman. Wala Buddha, dan tidak boleh tidak lil hadasi, bagi hadas daripada zaman yang hasil ianya hadas fihi pada zaman. Sama dengan dariban juga mendalalah di atas zaman. Benar? Juga mendalalah di atas zaman. Juga mendalalah di atas zaman. Karena zat kama bihi hadas. Kama bihi hadas, yang terjadi hadas. Ketika terjadi hadas sama dengan juga haruslah zaman. Sama dengan zaman ini adalah datang secara arizi. Datang secara arizi. Wala Buddha lil hadasi min zamanin yahsulu fihi fayakunu, maka hasilnya maka ada dariban, maka adalah dariban. Hah? Oh, pakai lapan ya? Ya benar. Ya. Ini siapa benar? Maka adalah dariban. Kamu tahu ya pakai lapan. Karena dia dapat teman-teman mumang di sini. Maka adalah dariban itu menunjuki ia ada makna fi nafsi pada dirinya dariban. Muktarinan, hal keadaan menyertai dengan salah satu zaman yang tiga. Kamu nak jadi kan? Yang kata teruntik tok tatek sebab kamu nak dua hasil lah. Kamu nak kah? Nak pada bayar di sana kah? Sana kah? Itu juga itu. Fayakunu, maka adalah ta'rif PA itu ketiadaan mana? Ya mana yang kah mana le PA. Kayak damang dariban kenan dan seumpamanya. Ghaira akan tetapi anna sungguh ini i'tirad, ini debatang, tidak datang ianya ini debatan kama yu'alamu min taqsimis sabi', sebagaimana barang yang telah diketahuikan daripada pembahagian yang berikut. Betul lah tadi ya. Awal dong jawab kan? Kamu coba ya bang ah. Betul? Karena menyebabkan awal nisbah hadas ilaih baru zat menyebab dariban mula hadza kepada zat ilaih baru kepada hadas. Boleh? Boleh kah?
Fa'innahu maka sesungguhnya artinya PA itu barang yang mendalalah yang PA ala hadasin ma di atas hadasin ma puan hadasin ma puan puan huruf isim huruf atau mia tabagat huruf mayan adalah nakirah isim nakirah bermakna syai' baca hadasin baca hadasima baca hadasin ma sama dengan ma-nya adalah harfiah fiadah tamah untuk bermakna umum. Itu barang yang mendalalah yang barang di atas hadasin ma di atas hadas apa aja. Wadalla dan mendalalah yang pi ala nisbatin di atas nisbah ila maudhu'an ma di atas maudhu'an ma. Maudhu'annya dengan zat. Di atas zat apa saja. Artinya menghubung ini hadas ila fa'ilin ma kepada fa'il apa saja yaitu zat. Wadalla ala zamaniha dan mendalalah ya pi dia ada zamun artinya zamun demikian nisbah kal heboh mendalalah ya faka'annahu qila maka seolah-olahnya seseorang maka seolah-olahnya pi qila itu seolah-olahnya pi maka seolah-olahnya pi qila itu dikatakan orang ma itu ma dalla yang mendalalah ianya ma ala hadasin di atas hadas sama dengan dalalah pun dari hadas mansubin yang dinisbahkan akannya hadas li fa'ilin ma bagi fa'ilin apa saja yang menyertai dengan salah satu zamun yang tiga yang kan ada jawaban ke? Kan ada jawaban tapi yang sudah kan jauh mah ya kan jauh gue elah baik depe ya mah hai kita tadinya hana mana Onan, long sudah juga lagi ada pegang. Damah le, baju terbulan dari bi'nya tibari zati awalan. Onan, bi tibari hadisi awalan. Mana nan damah dari. Hai, nama ni kata tadi. Hana kah? Jawaban na. Kana jawaban. Man, ketika ada jawaban nama ni. Hana kah? Mana? Tadi kau jawab bela. Ada kan kemarin yang debatnya mungkin kamu meninggal kan ada debat ni. Meya udah pada udah debat nan, bukan no. Hai, long juga tertuju ke drone. Dan tadi dah masuk di bari hadisin awalan, hal debat ni ya. Cinta macam ni. Mungkin kawan meninggal drone debat kan. Al-Hayyu yaglibu al-Famaiti nan. Orang udah dapat mengalahkan dua orang yang meninggal. Orang kah kalau belum. Yang penting ada jawaban kah? Ada jawaban tapi. Yang kandang jawab ketika yang lain namanya. Yang biasa namanya di mana kah? Biasa yang pertanyaan kan awal dua gelar yang kaduh yang pertanyaan. Itu zamun juga anak zamun. Pak bedang ke rumah. Gimana juga berkon? Nanti pernah dia. Coba? Oh ya kakak ya Cina. Dia Cina. Kakak? Cina Pak. Hokannya. Apa ya? Hoka. Fa bi i'tibar, maka dengan i'tibar hadas pada mafhumnya fi awalan pada awal-awal indafa'a irat niscaya terdegahlah i'tirad debatan ya annal musta karena sungguh musta ya dulu mandalalah ia ala zatin wa hadasin dia ada zat dan hadas yang dinisbahkan akannya hadas ilaiha kepadanya zat jelas ke musta mandalah dia ada zat la kemudian baru dinisbahkan hadas kepada dia dulu ala zat wa hadas munsabin ilaiha yang dinisbahkan akannya hadas
ilaiha kepada yang zat. Awal mulahazah kepada zat. Fazat maka bermula zat. Ahadu itu salah satu makmulai lafzi. Itu makmul lafal secara wazak. Bermula zat itu salah satu daripada dua buah madlul lafal secara wazak. Wahia dan bermula dianya zat itu diiktibarkan awalan pada kali yang pertama. Jadi yang dua madlul lafal dariban pada buah dua. Pada buah dua, yaitu zat dan hadas. Bi khilafil fi'li, dengan sebalik fi'il. Jadi yang muktabar awalan yaitu zat. Dengan sebalik fi'il, maka bermula yang diiktibar pada mafhumnya fi'il itu hadsu awalan pada kali yang pertama. Kemudian dinisbahkan akannya hadsu ila zat kepada zat, maka bermula zat itu madlul lafal iltizaman secara iltizam. Sebenarnya kegenang wazaknya adalah iltizam. Nah, kemudian jelas kan? Coba dulu. Oh, hana pun core, hana rum ke? Baru nak ke sana. Tambi usadis nak ke dulu ziazi. Azizi ya, ziazi. Tambiul sadis bermula tambi yang keenam. Wa ulamu dan diketahuikan minuwurnya daripada barang-barang yang telah terdahulu yang barang fit taksim pada taksim farqa akan perbedaan baina isim jinih dan alam jinih, perbedaan di antara isim jinih dan alam jinih. Apa beda isim jinih dengan alam jinih? Kali dah cikal mari kau tapi kau. Kamu kalau ke beda tidak. Yang musyarikat keduanya pada dalalah dan maya. Musyarikat dua. Isim jinih adalah ma dalla ala mahiyah. Pada isim jinih ma dalla ala mahiyah. Biasa alam jinih juga ma dalla ala mahiyah. Jelas? Sama-sama ma dalla ala mahiyah. Ya, sama-sama mendalah dada maya. Cuma ada beda dua. Fa inna alamal jinsi, maka bahwa sungguh alam jinih ka usamah seperti usamah. Wuzia itu diwazakan akannya alam jinih. Bijauharihi dengan jauharnya alam jinih. Artinya dengan zatnya alam jinih. La biwasitati nahwi al, bukan dengan perantaraan seumpama alif lam bagi jinih yang tertayin. Kan jelas? Jadi apa beda? Menya alam jinih adalah ma dalla ala mahiyatil muayyinati fi zihin. Jelas? Ma dalla ala mahiyah yang tertayin. Betul alam jinih? Alam jinih adalah ma dalla ala mahiyah muayyanah fi zihin. Tertayin batin, makanya ada tertayin ji. Sama-sama mendalah ada mahiyah. Mahiyah kan? Rimung yang nalau lerong nah, rimung yang nalau lerong. Dari mulau lerong. Nah, yang adalah mahiyah. Nah, mawjud ji, mawjud fi zihin. Nah, mawjud fi qarid, nah mawjud fi zihin, nah mawjud fi lisan. Nah, mawjud fi lisan, nah mawjud fi zihin, nah mawjud fi qarid. Yang wujud, yang qarid dah. Yang wujud fi zihin, yang kepada maklum. Yang wujud fi zihin maklum. Cipa yang kan apa dah udah. Kana apa? Nah wujud nak. Yang kepada wujud fil zihin. Wujud fi zihin yang adalah maklum. Karena yang kepada wujud adalah yang wujud fil kharij.
kepada kharij. Kharij adalah sesuatu yang memberi bekas, yang kharij. Atau kharij dah kharij ya kharijuz zihin. Pada kharij kama fil kharij. Kama fil kharij. Pada kama fil kharij. Kama fil kharij ya biasa di mana? Kama fi kharijiz zihin. Ilwa zihin. Kalau zihin tu nah. Dari mung beria di mung takru. Lazim tu yang wujud zihin. Wujud fil kharij. Dan fil kharij fi kharijiz zihin. Yaitu sesuatu yang memberi bekas. Jadi wujudnya naleh ya. Na wujud fi zihin, na wujud fil lisan, na wujud fil kharij. Yang bahaya wujud fil kharij. Wujud fil zihin hana bahaya. Apui fil kharij dapat membakar. Dapat memberi efek. Apui bak lidah, apui. Nah membakar. Hana duduk lidah dekat-dekat apui lah. Nah, kemudian ketika tak bayangkan terhadirkan apui laulen, natung le amau kana. Nah, jadi yang memberi efek yang wujud fil kharij. Jadi wujud naleh, na wujud fil lisan, na wujud fil zihin. Jadi alam jin adalah madalla ala mahiyah. Mahiyah sesuatu yang naleh dah. Yang mujayanya ke mahiyah. Yang mujayanya adalah afrad daripada mahiyah. Kayak mahiyah yang naleh dah. Wal farqu maka sesungguh alam jinih seperti sama itu diwasakan dengan jauharnya bagi jinih yang tertain jinih molek. Lungkun orang kan cuma alam jinih kan terbatas. Alam jinih kan terbatas. Kenapa ada mahli alam jinih? Ada terbatas alam jinih. Kenapa ada mahli ya? Contoh, Miolong adalah orang yang menguasai Usama. Hadirkan satu singa yang nak laulai undon. Kak hadir. Kamu di singa tu. Kamu di singa laulai tu. Lo hadirkan singa laulai tu. Maka singa yang kata tertentu laulai ron. Dan singa yang kata tertentu laulai longan adalah Naji Usama. Tertain. Sama dengan Usama tersebut diwasakan kepada satu mahiyah yang tertayin dalam zihin si mukhatab dan dalam zihin zamir. Jelas? Jelas kan? Kemudian menang ke secara gambar aja. Ya, secara konsep dia. Tapi untuk praktek nanti karena pintu praktek itu. Kenapa tak malih ya? Pintu praktek kan? Itu. Belum. Fi zihin wadih. Pada zihin wadih lagi tuan nendreng. Usama kata saya dalam zihin lu. Benar kan? Dan mukhatab. Bi kata nazar daripada afrad. Dengan kata nazar daripada afrad karena alam jinih tidak dipakaikan kepada afrad. Istimal kepada mahiyah yang dalam zihin. Ketika alam jinih dipakai kepada afrad yang tertain pada kharij atau alam jinih tersebut dipakai kepada afrad yang hanya tertain dalam kharij, maka istimal alam jinih kepada sesuatu yang fil kharij kepada afrad fil kharij apakah tertain atau tidak tertain itu adalah di atas jalan majaz. Jelas? Jelas? Karena istimal dasar roy adalah kepada hadza usamata mukbilan kan kau majanan. Ini bakal Usama yang tak majan kata pakai kepada afrad Usama yang nak kharij. Fa Usama maka bermula Usama diwazakan akannya Usama bi hurufihi dengan hurufnya Usama a sin alif mim ta wa hayati dan hayahnya Usama yaitu tertib huruf syakal harakat dan sukun liyadullah supaya mendalalah ia ada haiwan muftarish yang tertain pada zihin wadih dan mukhatab. Lagi yang praktek yang kamu apa? Wa nadran dan karena meninjau nyanyian adalah guna amelgi asbaha alam syakas dan karena meninjau bagi tertain mahiyah pada zihin dan tasyakusnya mahiyah fihi pada zihin. Jadi kan tasyakusnya maknanya tertain. Wal muradu bi tasyakusi huna ta'ayyun. Jadi makna tasyakus di sini ta'ayyun. Karena tasyakus baru pakai tasyakus biasa aja apabila yang wujud fil kharij.
sesuatu yang tertayin batin yang nak tasyakus. Karena tasyakus adalah membedakan, terbeda sesuatu jisim yang dapat terbeda dengan yang lain. Ciri khas yang terdapat pada jisim yang dapat membedakan dengan jisim lain. Dan kepenan dengan apa? Dengan tasyakus. Karena hanya berbicara tentang mahiyah yang nak oleh sama dengan tasyakus ini maknanya adalah muayyin, ta'ayyun. Wa nazran, dan karena melihat kepada tertayin mahiyah pada zihin dan tertayinnya mahiyah fihi pada yazin, dan terbedanya mahiyah daripada selainnya mahiyah minal mahaya berapa? Kita segala mahiyahnya putra mahaya apa? Minal mahaya daripada segala mahiyah asbaha, serupa ianya alam jinnah akan alam syakas, tak serupa alam syakas. Sama-sama tertayin. Sama dengan alam syakas. Tertayin. Maya alam jinnah tertayin pada zihin, maya alam syakas tertayin pada kharij. Jelas. Tertayin pada kharij. Maya alam syakas tertayin pada kharij. Maya alam jinnah tertayin pada zihin. Jelas? Jelas ke? Jelas? Jelas. Kamahan, udah alam jinnah. Kadang tengok surah pada buat alam jinnah alam syakas. Tak ke? Wa inna ismal jinsi, dan bahawa sungguh alam jinnah, isim jinnah. Wa inna ismal jinsi, dan bahawa sungguh isim jinnah ka da'bin, seperti da'bin. Da'bin berapa? Kajengking ah? Singa. Serigala. Seperti serigala. Kan buaya? Kan? Buaya kan? Buaya darat kan? Wasad. Dan asad. Wuzia itu diwazakan bagi ketiadaan muayyin. Jelas? Jelas? Jadi beda antara alam syakas, beda antara isim jinnah dengan alam jinnah. Ya, alam jinnah adalah alam jinnah madalla ala mahiyah ayyana fizihin. Jelas. Ya, isim jinnah madalla ala mahiyah bila kaidin. Atau madalla ala mahiyah ghaira muayyana. Jelas? Kedalam tentang tertayin. Anda nak khilaf tentang alam isim jinnah. Nak khilaf tentang isim jinnah. Berarti ini. Kan lebih. Limahiyah wujudnya diwazakan akan yang isim jinnah bagi ketiadaan tertayin, artinya bagi mahiyah daripada sekira-kira mahiyah. Daripada sekira-kira mahiyah, apakah tertayin atau tidak? Diwazakan bagi mahiyah. Jelas? Jelas. La min haitsu ahdiyatihi fi zihin muqaddam, bukan daripada sekira-kira maklumnya mahiyah pada zihin muqaddam. Wa in kana, sekalipun ada ianya mahiyah itu tertayin pada zihin wazi karena darurah waza laha bagia muayyin. Jadi hanya syarat apakah si muqaddam tertayin atau tidak. Yang penting adalah dari mahiyah. Si wazi nan tertayin misalnya bicara waza. Tahu kan? Yang tertayin hanya mungkin hanya mungkin apa. Thumma ja'a ta'yinu minal lam. Kemudian datanglah ta'yin minal lam daripada lam. Datanglah ta'yin daripada lam. Sama dengan alam jinnah dengan isim jinnah yang ma'rifah dengan alif lam maknanya sama. Jelas? Jelas kan? Jelas. Karena alam jinnah madalla ala mahiyah bi kaidi muayyanatin fi zihin. Kemudian
Isim jenis madalla ala mahiyah bi qaidi ghairi muayyanatin. Mana? Sama dengan ketika isim jenis kaitan meng alif lam sama dengan makna alam ini. Fahuwa maka bermula dia tuan. Dianya isim jenis laya dulu tidak mendalah ia dengan jauharnya isim jenis ala kauni dia ada keadaan. Demikian hakikat itu dimakhulkan lagi dimaklumkan bagi mukatab kecuali dengan perantaraan alif lam. Baru tertayin dengan perantaraan alif lam. Wa dhahaba adimiyu berpendapat oleh Imam Amidi, kan Adimi ya? Amidi. Amidi. Pengarang kitab Al-Ihkam. Mana kita lagi ya? Kam. Al-Ihkamnya adalah gabungan daripada 4 kitab dasar dalam usul fiqh, yaitu Al-Mustashfa Imam Ghazali, Al-Burhan Imam Haramain, Al-Mu'tamad Imam Abu Hasan Al-Bisri, dan Al-Umad Abu Hasan Al-Mu'tazili. Dua buah Ahlussunnah wal Jamaah, dua buah Mu'tazilah. Jadilah satu kitab yang padat serat akan makna, yaitu kitab Al-Ihkam Imam Amidi. Wa Ibn Hajib juga sama seperti tingkah Imam Amidi, membuat satu kitab gabungan daripada 4 kitab dasar tersebut menjadi satu kitab namanya Muntahasul fi ilmai jadal wal usul. Fi ilmai jadal wal usul. Sama lagi Imam Amidi sumber di bawahnya, Ibnu Hajib juga sumbernya 4 bawahnya. Kemudian ketika nekalan Imam Ibnu Hajib kitab Muntahasul fi ilmai jadal wal usul payang ringkas kedua jadilah kitab Mukhtasar Muntaha. Mukhtasar Muntaha daripada kitab Muntahasul fi ilmai jadal wal usul, atau juga disebut dengan kitab Mukhtasar Ibnu Hajib. Ikhtisar oleh para ulama banyak yang ikhtisar, di antaranya Imam As-Subki. Inilah kitab Raf'ul Hajib syarah Imam Subki. Wa Imam Sa'duddin At-Taftazani, murid daripada Imam Al-Azud Al-Iji. Pengarang matan adalah Imam Al-Azuddin Al-Iji. Nah, murid yaitu Imam Sa'duddin At-Taftazani yang malim dalam semalam. Malim dalam semalam. Pengarang kitab Syarah Talkhis Al-Atwal, kemudian Al-Mutawwal. Al-Atwal dan Al-Mutawwal itu Imam Sa'duddin At-Taftazani. Kemudian At-Tahzib, kitab Tahzib Imam Sa'duddin At-Taftazani. Kemudian Syarah Syamsiyah Imam Sa'duddin At-Taftazani. Kemudian pulang. Kali. Yang ini kan lu kan. Wa dhahaba Amidi, dan berpendapat oleh Imam Amidi, wa Ibnu Hajib dan Ibnu Hajib, wa Sa'du dan Sa'duddin At-Taftazani, ila anna ismal jinsi, kepada sungguh isim jenis itu diwarakan bagi mahiyah yang tahqiq ianya mahiyah fi wahid pada wahid, la bi ainihi, bukan dengan innya wahid. Benar.
Paling sama dan dinamakan akannya wahid akan farad yang muntasyiran. Yang wahidnya farad muntasyiran dan akan farad yang mubham dan akan wahid syai'atan. Kalapinan. Khilaf para ulama ketika mendefinisikan isim ini. Nyoy pendapat yang ditulis oleh Syekh Mustafa Abdul Nabi, pendapat Imam Amidi, Ibnu Hajib dan Imam Saduddin At-Taftazani. Menyatakan dalam poros lain yaitu poros Imam Zakaria Al-Ansari dan Imam Jalaluddin Al-Mahalli menyatakan bahwa isim jinih adalah madalla ala mahiyah. Hana kait wadah. Tanpa kait wadah. Imam Amidi, Ibnu Hajib dan Sa'ad mengatakan bahwa madalla ala mahiyah kait wadah. Kait wadah. Wadah jangan hana muayyin. Ya. Tak beda pendapat. Di atas pendapat Imam Amidi, Ibnu Hajib dan Sa'duddin At-Taftazani, tidak ada bedanya antara isim jinih dengan isim nakirah. Jelas? Jelas? Silakan. Jelas. Di atas pendapat Imam Zakaria Al-Ansari dan Imam Jalaluddin Al-Mahalli yang menyatakan adalah isim jinih madalla ala mahiyah bila kaidin sama dengan terdapat perbedaan antara isim jinih dan nakirah. Apa beda? Menya nakirah kait wahdah fil kharij, menya isim jinih hana kait wahdah. Itulah perbedaan antara isim jinih dan alam jinih di atas versi Imam Jalaluddin Mahalli dan Imam Zakaria Al-Ansari. Di atas versinya hana beda antara isim nakirah dan isim jinih. Jelas? Hana beda antara isim nakirah dan isim jinih, sama. Bikaidin wahadah. Jadi pakan ya pegah, pakan kayak wadah karena mungkin guna argumennya. Mauju'un lil mahiyah mutahaqqaqati fi wahid. Mahiyah tersebut akan wujud ketika ana wahid. Mahiyah akan wujud punya ana wahid. Kata lebih mahiyah akan wujud punya ana wahid. Yang alasan yang dua bahkan berlekai wadah karena mutahaqqaqati fi wahid, karena mahiyah akan wujud punya ana wahid. Baru mahiyahnya baru terjadi pada realita ketika wahid, maka wahidnya sebagai kait untuk tahqiqnya mahiyah. Jadi ketika dalalah dari mahiyah tanpa adanya wujud fil kharij, maka mahiyah sudah tahqiq. Yang alasan yang kedua. Alasan yang saya foto alasan yang kedua itu. Kamu mereka dah ada farad umum badali. Jadi hanya beda antara nakirah dan isim jinih di atas versi Imam Adimi, Imam Ibnu Hajib dan Imam Sa'duddin At-Taftazani. Harusnya asad mahiyah asad haiwanu dari dipakai di mahiyah baru tahqiq mahiyah makarin harusnya juga boleh. Jadi kan fi wahid la bi ini bukan inna wahid, maknanya adalah jika tetap isim jinih guwata kepada mahiyah dengan itibar wahid, kan guwata kepada wahidnya. Bahkan itibar wahid karena mungkin tahqiq mahiyah nyana wahid, kan bi'ainihi kan guwata isim jinih kepada wahidnya kanya. Kan guwata kepada wahid, guwata tetap kepada mahiyah, tapi mahiyahnya baru tahqiq ketika wahid. Jadi la bi'ainihi kan guwata kepada ini wahid. Jelas? Nah, wal farqu bainahu wa baina alam jinih.
Maka bermula perbezaan di antaranya isim jinih dan di antara alam jinih dari itu sampai daripada dua segi. Nah, dua segi. Yang junakalan dalam kitab Hasyiah Kasarah ala Al-Banani ala matan Sulam Munawraki nyanyi dan dalam dua buah poros Imam Amidi dan poros Imam Zakaria Al-Ansari. Dia ada versinya dua buah perbedaan, dia ada versinya dua buah perbedaan. Al-awwal, perbeda antara isim jinih dengan alam jinih di atas versi Imam Amidi, jelas. Yang tulisnya di atas versi Imam Amidi. Di Syekh Abdul Nabi Hanan Cikot tentang pendapat Imam Jalaluddin Asyuti. Yang mungkinnya adalah salah satu secara tidak langsung Syekh Abdul Nabi mentarjahkan pendapatnya. Walaupun dalam kitab Gaya Husul Imam Zakaria tadi geserang ke cuna. Wakat tawahama Amidi Imam Amidi ka tawahum ka tersalah ka isai pikiran cuna. Isai pikiran ka salah dalam memahami ka kira sama antara isim nakirah dengan isim jinih. Padahal kalau kira sama memang itu sama ya. Kalau kira sama memang itu sama. Bermula yang pertama itu bersungguh lam jinih itu tidak lam yundar, tidak diperhatikan pada madlul kepada masadak afrad, pada afrad. Jadi alam jinih hanakalah pada afrad. Kapan? Ya kah? Hanakalah pada afrad. Ma dalla ala mayyah muayyanah fi zihin. Hanakalah pada afrad. Wa isim jinih dan bermula isim jinih itu dilihatkan fi pada isim jinih ilaha kepada afrad. Afrad mutahakakatu fil wahid. Kapan? Yaitu mahyatu lil mahyati mutahakkakati fil wahid. Ini pada afrad. Lakin bi itibar wahid. Bukan innya wahid Dengan itibarnya wahid, bukan innya wahid. Asani bermula yang kedua, perbedaan yang kedua, anna alam jinih itu mendalalah dengan jauharnya alam jinih beserta hay'ah mana cikot leh. Dia ada keadaan demikian hakikat itu dimakhudkan lagi hadir pada zihin mukatab dan isim jinih itu tidak mendalalah ia ala ahdin, dia ada maklum aslan sama sekali kecuali dengan perantaraan adat. Jelas kah? Jelas. Katanya nah. Tengok. Tatim tatmimun. Katanya. Wallahu a'lam. Nah, hai dah.